Ushishino lwamafama lubaluleke kakhulu kuqoqosho lwale ngingqi. Sekugqitha iminyaka engama-25 lamafama esebenzisa lo mhlaba, kodwa ungengowawo. Avelisa phakathi kwezinye imifuno, iziqhamo necuba, ze bathengisela iivenkile ezinganeno nezikude ezikwiindawo ezifana nasePitoli, eRhawutini naseMozambique. I'm very elated, one can say, very happy that we have been here for a very long time. We arrived here in 1997. Roughly 25 years, then we are able to get the ownership of the land. This certificate, it means a lot to us as a farmers of Groblersdal. It will be an inheritance to our generation. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi unethemba lokuba la mafama aza kusebenzisa kakuhle lo mhlaba abe nemveliso ethe xhaxhe. We know that you've had a vision for many years. But we've also had a vision as government to harness land development and to make sure that the land leads to the upliftment of our people and also leads to their economic prosperity. Ukanti amafama bongoza urhulumente ukuba aqhubeke ewanika umhlaba ukuze olu shishino luhlume nangakumbi.